Eçé aññí baade kiyamotor nouna eçé ót fadéri. Arkanor gorónor bútore asé dé unoré dé, Bangladecór zobinot asé dé unoré hoóidde, onoráre. Kiyá, miçá hotár mazé moza bicí yián hoitó sóodde eriya. Añára haijja sollor mollúk mara fán gorí hoóidde, añárar hotáre tuáñra onorá eloiyó nogorór. Eçé ehón ze bái ainnún aijja 7 bosór, 6 bosór guzori giyói siyólhánar mazé asé. Bái ain híin hon hálotot asé? Uore Allah zane, bái ain híinor córile zane. Ze bái ain ziyólot asé ítara. Toi ar hodúne dóraiyó ná há, Malaysiar kaida kanun nobuzé. Háñt, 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 háñt liyaiyé. Baade holot forilé ótfa. Ettór ham keén goillám? Eén keén goillám? Zar zar mone mone tete hoó diriya, maincóre ki córme hoó né nohoó, honíkiyóre nohoó. Bicí zodi dustó, bicí zodi uggúa apna manúic óile ibáre buzáwa. Toi decór gúnore, decór mazé asé dé sólokko dé ehón fura no táibo, kissú Mog bagi mari félaiyé, kissú giyaye mari félaiyé. Yiántu añár fúañijja bídiyo bekká dé ainne dé héçe soóya. Nizor koumoré immot barái dedde Moge. Hóde zennúa ARSA thémodda asé íbaré Mog bagiye din modin ethék gorér. Zuún NCL cenel asé, baade héndilla Mogor fókka hotá hoó, ítara barbar ARSAre nise felaiyóre hotá hoó. Añára ki nobuzí né? Buzí toó. Arkanor mazé zuún Ruáingga fuain asé ítara cótor mazé hom eri buzé. Toi tará ehón añáráre Mog Bormár loi miliyóre mariyóre zobin yíanottú hát duwái di félaiyé. Zobin yíanottú añáráre bekát gorí diyé. Tará mone hoóde endilla endilla news paper tulí. Éçe hodún Ruáinggar namor mazé hodún dahait ókkol, cóntoras ókkol loiyé loi. Hóde añára hóde Arkan, Rekan Prince hóde Muslim ókkolore hóde añára óuccok goittó dir. Hone? Zunná dheres thume neng asé íte hoó diya. Toi duniyai honó bekuf nái. Mog zati zuún asé, Mog dheres zuún asé, ítara buijjé dé añárar boitte añára salak, añára mone hoóde héndilla hotá hoói fariyúm, héndilla añára óuccok gorí fariyúm, en táidde. No. Ó Ruáingga, Mogor fisali foijjé dé Ruáingga zuún asó, onorá añára dawot didde. Añárar ARSAr bocómuja Ataullaye dawot diyé onoráre. Oba azi zalem hodin bicí din tifi no fare. Yián táke aññí uggúa maincóre zulum goríbolla saidde eri, Allaye mouka gorí dibo, Allaye añár uore yíanor sáza, Allataala añáre mukabela goríbolla Allaye añáre muháiya gorí dibo. Ín Kudaye becók gorí fare. Hétolla zuún Islam dormo manoinna Ruáinggar namor mazé aññí musolman en hoódde únoré hoóidde onoráre. Onorá Allar uwa sábe Ataulla sábe onoráre mana goijjé Arkanor zobinor mazé kemfor gunoriyo. Onorá Mog bagir mazé ze manúic Mog dheresor mazé cámil óiyo, manúic úno asté gorí Allar uwa onorá ki gorí olo? Hát duyóri aijjó goi. Onorá añára ARSAt góló goi, ene no hoiyúm. Hát dui aijjó goi. Ar ze báiye Malaysia aitó sór, onorá ekká báfi sinti gorí bicí gorí aiccó. Ehón manúic ham no fai, horos no fai, bicí manúic dukkót. Tuáñr honó egana gucthí nái diri, tuáñr aijja faijja asé de ítarattú ekká malumat gorí aiyó, nuaitó ehón no hoiyúm. Kiyá eçé zottór mazé Malaysiar mazé añárar maa baf nolaittó añáráttu zottór mazé miras loito mone hoór de óibo, eéngorí kiyólla aiyér? Ítara ehón añáráre hoódde, eddúmman mesal onorá buzí faródde yían hoitó saiddo, ehóno hóraf hoidde noó mor bazi ól. Ehón ítara hoitó soódde ki, ehón ekkán decór mazé fozzar soler, onorá de beggúne hoi fare, sára duniyair decó hoi fare. Folostinor mazé de Israil de. Folostinor manúic théng ekká, gaaré hoittór issá gorí ekissá thukura thukura banai féle, tará rotónottú tará nokálor. Tuáñra eéngorí añára tuáñrare dhakir né. Tuáñra zodi Folostinor koumor dhoil sína lagai dita, añára tuáñralla yó Folostinor maincór dhoil gorí jane male añára toiyar óitam, en hoór. Ó bazi ól soóya. Toóu mohor añára ín hoór, añár koum ín elóiyo nogoré. Uggúa maincé zodi Yáto ba banai hoiyé, yáto ba híbar folosís loiyóre íbar demakoré gúraiyóre hotá hoiyé, hotá yíanoré dam diya foribó. Ene? Háilla bínna háiçer de 70 bosór. Óite fare tuáñre Moge embusot boiyóre, drom fuçaiyóre yó marito feli fare. Mor bazi ókkol, ene? Tuáñre marito fare. Yáto ba tuáñr Allah taala raitor maá neitte de, Allah háyator rosi haçi de, héçe yián tuáñre Allah loi zaito fare. Mor endilla no. Mor bazi ókkol. Ze zentu faro hóntu Allar waste nizor maa bóinainno sibi dóro, nizor maa bóinainnoré kaforor átot lagai di nuaiccó, foicá loiyóre honíkiye hoboror maá golai faijjé dé no, foicá diyóre Azarailottú tuñí kobira guná, sobira guná goijjó dé honó maf gorí éçe foicá no há. Héçe háçe, fañs ottó nomás dain kain gorí foijjé, foror hókkoré hók sinné, e bái aindólla Allah taala jonnotor faisala goijjé dé. Allah nize hoiyé Rosuloré. Hétolla mor bái ain ókkol, decór bútore de Bangladecór gorónor bútore asó de maa bóin ain zedún asó, nizor bafmaré sibi dóro. Bafma hoó de íba bicí ahám jinis. Decót do nai, thiañ loi ki goríba? Óto Amerikar mazé hodún giyé, wang, Kanada hodún giyé, mane fua fulic óiye de. Mane social media maá dourar. Kiyá? Hín bicí plan. Uggúa maincóttu ar uggúa maincóre ahalola kuñror bóle sébula no foré. Amerikar maá fulic óiye de ítarar kena gorí añí hotá buzái. Amerikar mazé zetará duwá bái Ruáingar namor maá fulic óiye Amerikar mazé, Amerikar nationality bái tará hé decór fulic óiye diri. Hín tuáñrare hon mani gofán na? Israile zen Folostinor Gazzattu tuáñra lori zogói, tuáñra dógoi. Eén hoiyóre dónki no de. Zun Amerikar maá fulic óiye, íin óiye de, tume naior, haloto báiyain de, zaato báiyain. Itarattu zodi demak táito, añár fuainde hókumotor hamot goille, añí zodi añár koum lol anóto giyói de, añár koum tíaibolla sára nai de héçe, añí zodi añár fua dunúare zodi añí zodi social media maá duñraidde óile, añár koum mundo aró fool ói zaibo, añár koume añáre ki hórak hobo, gom hobo né hórak hobo, ítara yían elo no goré. Mane, ítara óiye de zalem, zalem hoó de ín sinó né? Kiyamotor agottú uggúa hórom zondal neelibo bóle. Hár ulama ókkole hoiyé de fúinni añára. Hoó de añáre kúda dawa gor, nauzubillah hobo. Toi Amerikar mazé ze ma fua duwá óiye, híin hoó de añára fulic óiye Amerikat aái zogói. Kiristanor dawot der de, ó Ruáinga zat ókkol. Mor báiyain ókkol buzá foredde. Añáráre dec yíanor dahon mane kiristanor zat. Háilla bínna tuñí fúrai zaiba goi. Tuñí honó 1000 bosór Allar ottú agreement gorí no aiyó onor dañí. Háilla bínna onor dañí fúrai zaiyum boi. Añár fua uggúa yáto ba Amerikar maá kolocót foribó, yá ki kiristanor ikká zagói, ki kafer ói zagói, ki náki muúmen ói more, ín Allah be, Allah Gofurur Rohim zane de. Uggúa manúic zodi doccúa suror fúañti áñçile íbaré gom en nohó. E ite yó suri di, ite gom óile ká suror fúañti áñçer. Tui aiyé mor bái ain héndilla. Amerikar mazé fulic óiye, añárattú yían tanathani goríbar honó layek no. Buzá foredde añárar dec yíanot toratori zaite hoódde, añáráre tará dawot dedde kiristan dormot faraibólla. Manúic ín nái. Héçe musolmanor azadi asé né? Dimikirisi dec Amerikar mazé sóiyi yían. Aijja Folostinor maincóre Amerikar hókumotottú zodi rahám laito, hodún mozlumoré maredde Israil Netanyahu, mane, no maris. Toi marer hone? Amerikar razaye marabar. Hoto Hamas hótom gor. Lorai yían Amerikar, Israilor no. Toi aijja e Amerikar mazé fulic óiye de Ruáingar fuain edún fuaine, onor de añáre dawot dedde óile, toi háilla bínna éçe ki? Fargana feledde. Zun kiristan dormo mane de asé ítara musolmanoré bicí laadi diyóre ítarar híkka thane. Bangladecót kemot hodún óiye, kiristan onorá dehóra, sogór uore dahá didde. Ín keéngorí óiye? Hín eéñte kúci óiye de no. Ítararé mal daháiye, duniyair asbab daháiye, buijjó né? Kiyamot hoóde yían, 2000 bosór kiyamotor maçór mazé hoboror maá táa foribó de yían no dahá, duniyair ayaci kúci daháiye. ín Kiristan dormo kobul gorí félaiye. Allaye tará zehón rikká firai diyé. Ene? Ó bazi ókkol, alem ulama ókkole hoiyé de fúinno na? Háñttan jahannam bainné ekkán jonnot bainné de bóle. E beggún jonnotot zai buli acá nai. Musolmano jonnotot zai buli acá nai. Eé? Mohor beci sóiyi gorí sola foribó. Mor bazi ókkol, beci sóiyi, leça fiça sóiyi no. Mane, ziyé zeéñtte asé yían boi táki, bamma lof faiyé de híin, tuáñra bamma lof faiyé de no. Tuáñra ekká híra juhar muttar, tuáñrar muúntu asé de bazi ókkol. Añára to feça kuailla. Mane, añára hon dukkót así de, noóile añárattú hái fari de no fari. Etín befuzul hotá inkalla ówa foré. No. Añár hók aññí adai gorí de, añár koumoré aññí zana di de. Hóraf fán. Buijjó né mor bazi ókkol? E decór maincé hotá buzé de ítar ki, ehón añárar ki hoóddin, uore Allah zane, añára zani diri. Ehón añárar uore héddúr mosibot aái foóñiccé. Hé? No garí loi soli farer, no hár uggwá Ruáingaré hoitó. Aññí así de dec yíanot. Mane hétolla mor báiyain zeçé zaiba zo. E hátiyar dóijje de bek goron zennó así ibáre folú goró. Buijjó né? Allah beggúnore háir goró, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.